Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Pini yo nesopo aphan school thondunji pu, nesopo abang hem arlo si dolang. Ne abang hong si dolo yo. Tempo an ke, tempo along thapdunji pu ali an. Oh, ne non het si kethur lang, mahang arni the-olo anta yo. Arni thepiklo ta ne abang non helang kethur hedi. Lasi nesopo abang hem arlo si dolo, nangpaklang pade ho. Jo, lake nesopo lo yo, non kedampo, school kedampo. Sweater ingjai chelo ma pini ke? Sweater ingjai po ima. Sweater le ke au? Sweater ingjai pede yo, sweater non si kachingchoi lang to. Son liko chevek pakak ko. Ono, non kuni ok. Sweater ingjai ma da. Sweater abang choi bo yo. Sweater abang choi bo. Arje me-o, nesopo ta yo pini ke yo de, guys atum, arje me-o. Exam kasuli loklo. Tangte. Exam ta tokdun thekthe pin, pin tangho lake. Lake pining ke fail lo bon jo. Moning ke nang ke class 3 diko, diko. Moning ke rong school to lai pu pining jongsi la fail det pulote, guys. Thek ne thekthe ne la, ne dun nangpo han cholo yo. Ho, ko ho, ke bag chot pon ko. Bye bye. Bye bye. Yo, ne abang aphi dunbomlo ke. Ne abang aphrang dambomlo yo, sopo abang ke. Heno laplo tiko, lata. Tuvi abang arve angsim. Anta yo, cham sin san lo ke. Hidi ajo ke. Penan arve the hoi, itum alom ke. हमने जंग दिया। अब हमें तो ना लगा, हमने खाया ना। Kai lap la nami kai lap lo. Nanglangdunbom non a video ba. Jo. Hola ke nesopo ke ho de. A bag ta rak laplo. A bag ta ke nampi nangpo. Ke non het lang nampi. Bag nampi nangpo, kengop nampi nangpo, tracksuit nampi nangpo. Tangka ke nangloklo. Atangka abang ke avedet. Admission le ador keso. 9000 admission ta monthly fee 600. Pining ke padun ta un-elo bon. Don atut. Ali lepo yo. Ali lepo. Pilo kalak ke. Bang sandal lo bang akheno. Sandal akheno lo. Mane bang akheno tangsi var kanglai lo. Chai. Ali. Ali ingle lo yo. Yo. Pulo ho. School kedam ke lapu size abang lo de. Pu abang ke. Volongkom Aji na lo lapu abang ke. Nagaon. Guwahati a road lo lapu abang ke la waiting shed. Bus stop. US bus stop ito bus stop. Ke ho laga Assamese ke nang puri ek thelang bo ba ko. Assamese puri ek thelang laga Assamese ke longlelang. Pining pensi longlelang jongsi pass dundet pote Assamese longpo, Hindi ta longpo. Dang ni nang ko hong nang dak. Dak ke navelo yo chebung lo. Oh, yo. Dak kanghong lo yo, waiting shed along kanghong lo un ke. Tempo abang vangve la. Tempo det chelangpo, non phone call po, call kelang yon ta. Klangrim lo yo, ekdom arni sopik pini ke. Tap pen masi arni ingkur ba. Tempo aphan call halang guys, ante. Tempo aphan call lo yo, truck nangpasang kali lo non ta. Dak ke ajaga dang thetan mati di waiting shed puri lok amat. Truck pasang athai dokok amat. Khodai ta ladak ke chimit melo truck abang ke. Khodai ta dolo. La waiting shed adung along ke. Chu ta ekta duita khodai ta do. Anerlo abang ke dolo. Kaike ta. Non abang ke kanghong lok lang yo. Tempo han kol lo. Tempo vangpo to. La ne sopo ke avelo. Thekthepin. Like karo. Kosonlo ba, pini ke thek ma thekthe ho. Oi. Pini subject ke thek ma thekthe. Pi subject lo ko pini ahokpet ta ba? English. English. Thekji bo. Asap asup ke. Thek tho guys, jo, ne sopo asap asup ke. Lake anta 100 by 100 ke tong thekthelo lake 100 by pass mark. Kong chita hai 30, 30, 35 ba. Charli lepin mati di lake ekdom. Pachu LKG ahut ke second division, mark 2. LKG ahut ke third division an kedun, ta non la. Ojo, basta man. UKG ahut abang ke guarantee avelo, pachu half yearly ahut ta, Bia, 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 areng, gari ba. Areng un depin 21 an rank ko. Lasi non. Ojo, bia gari ba. Oh, inral ahut abang ke thekthedetlo. Bang bang school ke jut lap lap lo, result ta keklang thupo anta latum school abang ke let chet ma di. Penapdik si jut halak 5 tarik, 5 March si jutji. Lasi mo nangpaklang thupo ho, tempo kevang ahut de. Tempo vang lo yo. Ola ka tempo. Chetha mano, chetha mano. No tempo de. Non abang ne hem kechedam akarbar lo. Tempo thapdunlo. Hem damlo non ke. Inghong loilo. Kevang derso kali tempo ba. Non abang hem kedamlo. Non neli keso ak pen. Thengpi thengphrang arvo pachingjuipo bon. Ekdom neli keso cheting laplo. Lasi mo hem le nangpaklang thupo de, guys. Hem nangle de. Nai chenong hi hem kevitji ta ho pini abang hedi. Hem kevitji. Hem rak laplo. Chenong hem vitji ta hi. Hem along lut-etlo. Current ta nonsi kevang la. Tingsang set arlo tuke. Keteng ni ron neli channel along aku bilang pulote kadokave ta like lapen share, subscribe jo arni turpo hedi yo. Neli channel along kimi lang pulote like, comment, share, subscribe keteng ni ron guys. Lasi mo next video along le chetong thuna. Kadokave ta dome thakme de ho.